Senin 16 September 2019 kurang lebih pukul 19.00 waktu Indonesia Barat, Muhammad Fadil Arif mendatangi kantor DPC PDIP Perjuangan yang berada di Jalan Jenderal Sudirman, Morampulian, Kabupaten Batanghari, Provinsi Jambi. Kedatangan sang putra daerah asli Desa Terusan, Kecamatan Maros Boilir yang kerap disapa MFA ke kantor DPC PDIP Perjuangan disambut langsung Ketua DPC PDIP Akmaludin dan para pengurus partai lainnya. Di hadapan wartawan, Muhammad Fadil Arif mengatakan, selama ini sistem birokrasi di Kabupaten Batanghari tidak berjalan sebagaimana mestinya. Ia berjanji, jika dipercaya oleh masyarakat maka ia akan membenahi dan membangun Kabupaten Batanghari menjadi lebih baik. Yang tidak berjalan sebagaimana mestinya. Dan sebagai birokrat, saya meyakini bahwa birokrat sebagai pelayan masyarakat ini akan menjadi hal yang baik bagi kemajuan Kabupaten Batanghari. Di mana kita ketahui Bupati adalah pengendali tertinggi ya, dari fungsi pelayanan kepada masyarakat. Apabila pelayanan ini lancar, cepat dan tepat, maka roda perekonomian itu akan bergerak dengan lebih baik. Dan nanti juga harus terjadi pembenahan infrastruktur khusus jalan ya, supaya nanti sumber-sumber kehidupan masyarakat itu akan mudah untuk didistribusikan, mudah untuk dipasarkan, dan mudah untuk dikembangkan. Hari ini Senin tanggal 16 September 2019 pukul 19 waktu Indonesia Barat, Muhammad Fadil Arif yang sering disapa dengan FFA secara resmi mendatangi kantor DPC PDI Perjuangan Jalan Jenderal Sudirman guna mengantarkan berkas pencalonan dirinya sebagai calon Bupati Batanghari untuk periode 2021-2024 mendatang. Dari Batanghari untuk Today TV Indonesia, Herlas Jeffrey melaporkan. Dari Kabupaten Batanghari, Provinsi Jambi, Herlas Jeffrey melaporkan untuk Today TV Indonesia.